Celui qui veut régner sur sa vie ne se contente pas d'écouter des vérités confortables. Il cherche celui qui ose les dire sans phare, sans pitié, sans concession. Si tu es de ceux qui refusent de végéter dans l'illusion, si tu veux apprendre à trancher quand les autres se contentent d'espérer, alors abonne-toi dès maintenant. Non par gentillesse, mais par intérêt bien compris. Ici, tu ne trouveras ni câlin ni promesses creuses, seulement les leçons froides qui te rendront maître de ton propre royaume. Abonne-toi, active la cloche ou reste dans le troupeau des indécis. Le choix révèle déjà qui tu es. La plus grande erreur qu'un homme puisse commettre n'est pas de perdre une femme. C'est de s'obstiner à la garder quand tu devrais déjà l'avoir chassée de ton royaume intérieur. Car rester, quand la balance penche irrémédiablement contre toi, quand chaque jour te rappelle que tu n'es plus craint ni respecté, quand ta dignité devient la monnaie d'échange de ton inertie, ce n'est ni de l'amour, ni de la loyauté, ni de la vertu. C'est de la peur masquée en espérance. Et cette peur te ruine plus sûrement qu'un ennemi déclaré. Elle te dépouille de ton autorité sur toi-même. Elle te fait perdre le contrôle de ton propre état, ton identité, ta force, ta capacité à décider. La plupart des hommes ne comprennent cette vérité que lorsqu'ils sont déjà en ruine. Il ne s'agit pas de juger l'homme qui est resté. Juger est inutile. Il s'agit de comprendre pourquoi il reste et pourquoi ce choix le conduit inévitablement à sa propre chute. Car une relation qui n'est plus réciproque n'est plus une alliance. C'est une capitulation déguisée. La rupture de l'équilibre arrive toujours par degrés, jamais par un coup de tonnerre. Une remarque qui blesse sans excuse, une froideur qui remplace la chaleur, un silence qui pèse plus que les mots, l'indifférence quand tu partages une victoire, l'absence quand tu as besoin d'un appui, le mépris masqué en réalisme quand tu célèbres, le rejet répété quand tu demandes l'intimité. À ce moment précis, quelque chose en toi sait déjà. Pas avec des raisonnements élégants, mais avec l'instinct du prince qui sent la trahison venir. Tu portes seul le fardeau. Tu investis dans un territoire qui ne te rapporte plus rien. Tu maintiens une forteresse dont les murailles s'effritent et dont la garnison t'a déjà abandonné. Et pourtant tu refuses d'agir. Tu étouffes cette voix intérieure. Tu te persuades que c'est une phase, que plus d'efforts suffiront, que le temps arrangera ce que la réalité a déjà brisé. Tu restes non parce que l'alliance est profitable, mais parce que partir semble plus coûteux que de continuer à perdre. Erreur fatale. Car rester par peur du vide, par peur de la solitude, par peur de perdre le temps déjà investi, c'est préférer un mal certain à un mal incertain. C'est sacrifier ton pouvoir présent pour un hypothétique retour en grâce qui n'arrivera jamais. Le prix se paie goutte à goutte. Chaque fois que tu acceptes l'inacceptable, tu perds un fragment de ton autorité sur toi. Chaque tolérance de l'irrespect érode ta position. Chaque fois que tu te fais plus petit pour éviter le conflit, tu abandonnes du terrain. Au final, l'homme qui se regarde dans le miroir n'est plus un prince. C'est un vassal qui a oublié jusqu'à son propre nom. Et quand enfin tu pars, trop tard, viennent la honte et la question cruelle. Pourquoi ai-je laissé l'autre décider de ma valeur? Pourquoi ai-je payé si cher pour une alliance qui me détruisait? Ce n'était pas de la faiblesse, c'était humain. Tu n'es pas une machine de calcul parfait. Tu es mu par la peur de la solitude, par le poids des années investies, par l'illusion que l'insistance est une preuve d'amour. Tu crois que rester est noble, alors que c'est souvent la voie la plus lâche. Mais toi, tu peux choisir autrement. La peur de la solitude est réelle. Le vide d'une maison sans elle, les fêtes sans partage, les maladies sans main tendue. Tout cela te terrifie. Le temps investi pèse comme une forteresse construite à plusieurs mains. L'abandonné semble admettre que tout fut vain. L'espoir murmure, peut-être que demain. Et cet espoir est le plus dangereux des conseillers. Pourtant, le prince véritable sait une chose que l'homme amoureux oublie. Il vaut mieux être craint que aimé, quand on ne peut avoir les deux. Dans ta propre vie, cela signifie « fais-toi craindre par tes propres faiblesses ».
Fais craindre à ta peur de te détruire, car une femme qui ne te respecte plus ne t'aime pas, elle te tolère. Et tolérer n'est pas une alliance, c'est une occupation. Quand l'humiliation devient publique, quand la trahison émotionnelle éclate au grand jour, quand le silence révèle que vous n'êtes plus qu'étrangers sous le même toit, alors l'illusion s'effondre. Et tu comprends enfin, le coût de rester était infiniment plus élevé que le coût de partir. La culpabilité arrive ensuite, lourde comme une chaîne. Mais écoute ceci, car c'est la seule chose qui compte. Comprendre tard vaut toujours mieux que ne jamais comprendre. Cette leçon, payée au prix fort, est ton arme pour l'avenir. Elle t'enseigne que la réciprocité n'est pas négociable, que le respect n'est pas une faveur accordée par charité, que ta dignité n'admet aucun compromis, que l'amour véritable ne te demande jamais de te trahir toi-même. Tu ne peux effacer le passé, tu ne récupéreras pas les années perdues, mais tu peux décider dès aujourd'hui que plus jamais tu ne resteras dans une alliance qui te détruit, plus jamais tu ne confondras persévérance et suicide lent, plus jamais tu ne laisseras une femme ou quiconque décider de ta valeur. Car le véritable prince ne règne pas sur les autres d'abord, il règne d'abord sur lui-même. Et quand il sent que l'alliance tourne à sa perte, il coupe, sans hésitation, sans remords inutiles, avec la froide précision de celui qui sait que sa survie en dépend. Si ces mots t'ont atteint, si tu sens que ton règne sur toi-même commence aujourd'hui, abonne-toi pour ne jamais rater une leçon de pouvoir intérieur. Partage en commentaire le moment où tu as su qu'il fallait trancher. Ta franchise renforcera d'autres princes en devenir. Like si tu choisis désormais ta souveraineté plutôt que ta peur. À très bientôt, si tu choisis de régner sur ta vie.